Arkadaşlar hepinize merhaba. 33.000 kilometrede satın almış olduğum 2011 model Toyota Corolla aracım 200.000'i devirdi. 203.000'de yani toplamda 170.000 kilometre bu araçla yol kat ettim. Hem tecrübelerimi sizlerle paylaşmak hem de bir veda videosu çekmek istedim. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Toyota Corolla uzun yıllardır piyasada olan bir araç. Biliyorsunuz Toyota markası arıza çıkartmamasıyla biliniyor ve gerçekten ben de bunu kendim tecrübe ettim. 170.000 kilometre bu araca bindim. Hem şimdi sizlere neler yaptım, neler gördüm, neler yaşadım bunlardan bahsetmek istiyorum. Hem de şöyle kısaca bir aracı da tanıtmak istiyorum. Aracı ilk aldığımda ilk yaptığım şey aracın plakasını değiştirmek oldu. Kare plakalık çok güzel yakışıyor. Ben de plakayı değiştirmeyle başladım. Onun haricinde herhangi bir işlem yapmadım. Bu kasa için söyleyeyim, aracın dış tasarımını aslına bakarsanız beğeniyorum. Sadece beğenmediğim kısmı pörtlek diyebileceğim farlar. Onun haricinde iç kısım kesinlikle çok güzel. Malzeme kalitesi içeride 2011 yılının standartlarında diyebilirim. Araç tam bir aile aracı, konfor aracı, spor olarak düşünürseniz sizi çok fazla tatmin edecek bir araç değil. Ben aracı aldığımda Elegant paketini özellikle almak istiyordum. İçinin de böyle krem olmasını istiyordum. O şekilde oldu. Bir de VSC artı Xenon paketi ile birlikte geldi. Bunu da aslında tecrübe ettim. Eğer alırsanız VSC artı Xenon paketiyle almanızı tavsiye ederim. Çünkü VSC dediğimiz Alman otomobillerinde olan ESP sistemi aracı hem yoluna sokuyor hem de daha güvenli bir sürüş yapmanızı sağlıyor. Araç 1.6 benzinli LPG'li tam otomatik 4 vites bir araç. Uzun yolda sizi yormayacak bir araç. Gerçekten konforlu, süspansiyon sistemi konforlu. Şöyle söyleyeyim, çocuklarınız arabaya bindiğinde mutlaka uyuyacaklardır. Bu Toyota reklamlarında var, işte çıkarım seninle her yola. Biz de her yola çıka çıka Türkiye'yi bu araçta aslında gezdik, tecrübe edinmiş olduk. Şimdi aracın bazı özelliklerinden bahsedeyim, teknik özelliklerinden bahsedeyim. 4 kademeli bir otomatik vitese sahip. Daha önceki modellerde multimod şanzıman kullanıyordu. Bu multimod şanzımanlarda hem sarsıntı olarak rahatsızlık veriyordu hem de yağ hararetinin ısınmasından dolayı yolda bırakma durumları olabiliyordu. Daha sonra Toyota bundan vazgeçti ve tam otomatik şanzımana geçti. Şanzıman çok güzel, geçişleri harika, kavraması mükemmel. Tek sıkıntısı ne? 4 kademe. 4 kademe olduğundan dolayı da uzun yolda bayır çıkarken bazen 4. vites size yetmiyor ve bu sefer 3. vitese takıyor ve 3. viteste de biraz motor sesine katlanmak zorunda kalıyorsunuz işin açıkçası. Keşke 5 vites olmuş olsaydı, o zaman 5 üzerinden belki 5 yıldız alacak bir şanzımandı ama şu anda 4 kademe olduğu için buna 4 yıldız verebiliriz. Motor çok güzel. Sorunsuz bir motor. LPG'ye tam uyumlu. BRC LPG sistemi var üzerinde. Bu zamana kadar sadece bir defa sıkıntı yaşadım BRC'de. O da yine benim hatam. LPG alımında sürekli tam doldurmamdan dolayı şamandıra arıza yaptı. Bir şamandıra değişimi yapıldı. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Tabii LPG bakımlarını da zamanında yaptığımı söyleyeyim. Aracı ilk aldığımda garantide olduğu için Toyota servislerine gittim. Fakat en son hatırladığım kadarıyla 40.000 kilometre bakımını Toyota servisinde yaptırdım. Daha sonra özel servislere gittim. Çünkü servis ücretleri yüksek. Bakım aralıkları 10.000 kilometrede bir yapılıyor bu aracın. Fakat ben şöyle bir yöntem izledim. Genelde uzun yolda yol yaptığım için, genelde İstanbul-Ankara arasında çok fazla yol yaptığım için bu bakım periyodunu 15.000'e çektim. Ve burada şuna dikkat ettim. Bir yılı geçmemek ve aynı zamanda motor yağı olarak da tam sentetik motor yağı kullanmak. Mobil 1'in 0.40 tam sentetik motor yağını kullandım. Bu yağ seçimini yaparken de Mobil'e bir mail attım. Hangi yağınızı kullanayım diye. Aracın işte 1.6 benzinli olduğunu ve LPG'li olduğunu söyledim. Kendileri de bana en iyi yağlarının Mobil 1 0.40 olduğunu söyledi. Bu yağı tavsiye ettiler. İşin açıkçası 200.000 kilometredir de bu araca başka bir yağ konmadı. Benden önceki 30.000 kilometreyi tabii ki saymıyorum. Yağ eksiltme problemi kesinlikle olmuyor. 15.000 kilometre çok rahat gidiyorsunuz. Hem hava filtresi hem de
polen filtresinde herhangi bir sıkıntı yaşamadım işin açıkçası. Burada önemli olan husus uzun yol yapmanız. Eğer şehir içi trafiğinde çok fazla kullanıyorsanız kesinlikle bu yöntemi 15.000 kilometreye çıkartmanızı tavsiye etmem. Aracın şöyle söyleyeyim, yıpranmasıyla ilgili bir diğer gösterge belki olabilir. Orijinal balatalarını 100.000'de değiştirdim. Normalde otomatik bir araçta balata değişimi 40.000 50.000'de olur. Fakat uzun yolda yol yaptığım için 100.000'e dayandı. 100.000 kilometrede aracın kendi orijinal balatalarını değiştirdim. İkinci balata setini Bosch marka aldım ve onu da 90.000 kilometre sonra değiştirdim. Yani 190.000 kilometredeyken balata değişimi yaptım. Aracın 40.000'lik bakımlarında bütün sıvılar değişiyor. Antifriz değişiyor. Fren hidroliği değişiyor. Zaten motor yağı da değişiyor. Buna ek olarak yanlış hatırlamıyorsam 80.000'de ya da 60.000'de bir servis tam otomatik şanzıman yağının değişimini istiyor. Fakat şanzımanın yağ seviye çubuğunun üzerinde normal koşullarda yağ değişimine ihtiyaç yoktur yazısı var. Ben de bu yazıya binaen işin açıkçası motor yağını değiştirmedim. Nedir bu normal koşullarda? Eğer siz aracın arkasına herhangi bir yük bağlamıyorsanız, sürekli bu aracı dağ yollarında kullanmıyorsanız, sürekli bu aracı yormuyorsanız bu zaten normal koşullardır. Hani bugün Amerika'ya da gitseniz ya da İstanbul'a da gitseniz, ne bileyim Japonya'ya da gitseniz bu araç tabii ki trafiğe girecek. İstanbul trafiği de aslına bakarsanız anormal bir trafik koşulu değildir bir araç için. Araçta eğer ekstra bir yük varsa, ekstra sürekli birinci, ikinci viteste gidiyorsa, sürekli bu aracı yoruyorsanız bu araç için anormal bir durum olarak kabul edilebilir. Onun haricinde ben böyle bir risk aldım işin açıkçası ve 200-3000'e geldim. Herhangi bir viteste bir takılma, viteste geçişlerinde herhangi bir problem yaşamadım. Hatta en son 200.000'lik bakımı yaparken arkadaş şöyle söyledi. Abi bu zamana kadar değişmemişsin şanzıman yağını. Bundan sonra da değiştirme. Belki geçişlerinde sıkıntı yaşarsın. Ben de şunu diyorum. Eğer mühendisler bunu yazdılarsa muhtemelen Toyota burada biraz müşteriden para kazanmak için yapmıştır diye düşünüyorum işin açıkçası. Şanzımanla ilgili hususlar bunlar. Araç Xenon paketle birlikte geldi. Xenon farlar uzun süre kullandım fakat 2 sene önce farlar önce bir tanesi gitti, ardından diğeri gitti. Onu da şu şekilde yaptım. Foton marka Xenon ampul aldım ve onlarla değiştirdim. 1 yıl garantili zaten. 1 yıldan da fazla süredir de kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Aracın bagajından da bahsedeyim. Ne çok büyük bir bagaja sahip ne de çok küçük bir bagaja sahip. 450 litre. Belki bu standartlarda şu anda 2020 yılı için konuşmuyorum ama 2011 yılı için güzel bir bagaja sahip. Aracı aldığımda ilk yaptırdığım şeylerden biri cam filmi yaptırmak oldu. Burada şöyle bir pişmanlık yaşadım. Keşke ön cama da film çektirseydim diye düşündüm. Şu an bile düşünüyorum. Şu anda güneş karşıdan geliyor. Sol ve arkamdaki camlar 2 ve 3 numara. Ön tarafa da belki 1 numara cam filmi yaptırmış olsaydım ya da 0 numara cam filmi yaptırmış olsaydım sıcak havalarda belki bu kadar pişmezdim diye düşünüyorum. Aracın en sevdiğim yanlarından biri geri görüş kamerasının olması. Aynanın içerisinde geri görüş kamerası çıkıyor. Bu 2011 yılı için yine güzel bir özellik. Güzel bir konfor. Aynı zamanda sadece konfor değil, bir güvenlik ekipmanı olarak da bunu sayabiliriz. Çünkü arkada bir gözünüz olmuş oluyor. Sadece sensörlere kalmamış oluyorsunuz. Elegans donanımı satın aldığınızda otomatik yanan farlar, otomatik cam silecekleri, anahtarsız giriş sistemi, tam otomatik klima ve hız sabitleme sistemi gibi pek çok donanıma sahip oluyorsunuz. Dediğim gibi bu araç VSC artı Xenon'du. Bu da benim için bir artı oldu. Bu elektronik stabilite programı gerçekten çok işe yarıyor. Diğer modellerde bunu koymamışlar. Dizel modellerinde 2011 yılı için ve o kasa için söylüyorum. Dizel modellerinde standartken benzinli modellerinde sadece VSC artı Xenon paketinde VSA sistemi veya diğer adıyla ESP sistemi var.
Siz de alırken buna dikkat ederseniz güvenlik açısından en azından iyi olacaktır. Aracın bu direksiyonunu da çok seviyorum. Bu direksiyonda alt tarafı biraz böyle gördüğünüz gibi düzleştirilmiş, biraz daha sportif bir hava verilmiş. Gösterge panelleri de yeni, bir önceki makyajsız versiyona göre. Ben bu özelliklerini de beğeniyorum. Zaten bir araç alırken ilk çıkan modelleri değil de makyajlanmış kasayı almayı tercih ediyorum. Çünkü ilk çıkan modellerde mutlaka bazı hatalar oluyor. Bu hatalar makyajla birlikte düzeltiliyor. Daha iyi hale gelmiş oluyor. Tabi burada ekonomik etkenlerin de devreye girdiğini unutmamak gerekiyor. Arabam toplamda 2 defa çalışmadı. İkisinde de yolda kalmadım çok şükür. Sadece evden dışarı çıkamadım. İlkinde akü bitmişti. İkincisinde tahmin ettiğiniz gibi yine akü bitmişti. İlk aküyü garanti kapsamından değiştirdim. Sağ olsun Toyota yetkilileri bu konuda yardımcı oldular. Diğer aküyü de geçen sene değiştirdim. Yine bir kış günüydü. Artık herhalde bir lamba veya başka bir şey açık kaldı. Daha sonra aküyü ölçtürdüğümde zayıf olduğunu gördüm. Uzun dönemde sorun çıkartmadan aküyü işin açıkçası değiştirmek istedim. Çünkü kış aylarında akü bir anda soğukla beraber elden çıkabiliyor. Aracın lastikleri 205-55-16. Aslına bakarsanız piyasada bulacağınız en ekonomik lastikler. En son şu anda kullandığım lastik Continental Premium Contact 6 ve oldukça memnunum. Alacak arkadaşlara da kesinlikle tavsiye ederim bu lastiği. Klima sisteminden de bahsedeyim. Araç şu anda 9 yıldır yollarda. Klimada herhangi bir soğutma veya ısıtma problemi kesinlikle yaşamadım. Hava kanallarında kırılma, çatlama herhangi bir problem olmadı. Bu konuda da hani maşallah diyelim, gerçekten çok sağlam bir tasarıma, malzeme kalitesine sahip Toyota Corolla. Yeni Toyota Corolla'ları, yani en son güncel kasaları da kullandım. Fakat onlarda şunu gördüm. Evet, bazı eksiklikler giderilmiş. Fakat ses yalıtımı olarak araç beni şaşırttı. İnanın bu aracın ses yalıtımı bence bir kat olsun daha iyi sıfır araca göre. Tabii bu benim kendi görüşüm. Test etmenizi mutlaka tavsiye ederim. Biraz malzemeden çalmışlar sanırım. Anahtarsız giriş sisteminden biraz bahsetmek istiyorum. Anahtarınız cebinizde olduğunda hem kapıları hem bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Elinizi sadece kapı koluna sokmanız yeterli. O sizi görüyor ve kapıları açıyor. Bu işi çok rahatlatan bir donanım. Anahtarla uğraşmıyorsunuz. İşte cebimde mi, çantamda mı, nerede olursa olsun problem yaşamıyorsunuz. Anahtarlardan bir tanesi mesela aracın içerisinde. Bu durumda kilitlemeye bastığınız zaman, kapı üzerindeki kilitlemeye bastığınız zaman araç kapıları kilitlemiyor. Sadece kumandayla kapatırsanız kapatıyor ki kumandanın bir tanesinin dışarıda olduğunu anlıyor. Yine aracın içerisinde tek bir anahtar olduğunu da düşünelim. Anahtarı aldınız, bıraktınız içeride. Dışarı çıktınız, bastınız. Kapı kapanmayacaktır. Bagaj için de aynısı geçerli. Diyelim ki çantanızda anahtarınız ve çantanızı bagaja koydunuz ve bagajı kilitlediniz. Orada kalmıyorsunuz. Bagajı tekrar açabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Anahtarın aracın içerisinde olup olmadığını anlıyor ve ben ikinci aracımda da olmasını istediğim özelliklerin başında kesinlikle anahtarsız giriş sistemi var. Zaten ikinci aracımı da aldım. Onda da bu özellik var. Araçta yine sevdiğim donanımlardan bir tanesi kararan dikiz aynası. Akşam yolculuklarında çok iş görüyor. Çok güzel. Gözlerinizi dinlendirdiğini söyleyebilirim. Arka taraftan ışık almıyor. Zaten arka tarafta da cam filmi olduğu için çok fazla sıkıntı yaşamıyordum. Fakat bu aynanın da kararması güzel bir özellik. Aracın sevmediğim bir iki özelliğinden de bahsedeyim. Sileceklerden kesinlikle memnun değilim. Çünkü silecekler biraz üst tarafa konumlandırılmış. Uzun yolda camları sildiğinizde alt tarafa biriken sular üst tarafa doğru tekrar hareket ediyor. Keşke Golf'lerde olduğu gibi silecekler katlandığında o aerodinamik olarak
akışın içine girmemiş olsalar, fakat burada durum böyle değil. Yüksek hızlarda hatta zaman zaman titreme yapıyor ve gözünüzü alabiliyor işin açıkçası. Araçta sevmediğim bir diğer özellik, zaten vitesten de bahsettim, 4 kademe olması. Keşke bu 5 kademe olmuş olsaydı çok daha güzel olurdu. Yine sevmediğim bir özellik, sol tarafta bulunan cam açma tuşlarının ışıklandırmasının olmaması. Bu da belki kötü özelliklerinden biri. Yine sevmediğim özelliklerinden biri, ön tarafta yol bilgisayarı bilgilerini, şurada kocaman bir tuş var. Bu tuşa basarak girmeniz. Keşke direksiyon üzerinde bunlar olmuş olsaydı. Çok daha akıcı, çok daha böyle güzel olurdu. Fakat o dönem Toyota bunu yapmamış. Aracın yakıt sarfiyatından da bahsedelim. Uzun yolda genellikle 120 km hızla gidiyorum. Şehir içinde ise, daha önce Ankara'da ikamet ediyordum, şimdi Isparta'da. Şöyle tecrübe ettim. İstanbul'da 11 litre, Ankara'da 10 litre şehir içinde, Isparta'da yine 10 litre şehir içerisinde yakıyorum. Uzun yolda 120 kilometre ile seyahat ettiğinizde 8 litre LPG yakıyor. 130 kilometrenin üstüne çıkmadığınız müddetçe 8 litreyi kesinlikle yakalarsınız. Fakat 130-140 kilometre hızlara çıktığınızda 8 litre 9 litreye doğru çıkacaktır. Çünkü motor malumunuz 1.6 ve torku da çok fazla bir torka sahip değil. 150 civarında bir torku var. Bu tork değerinden, bu güç değerinden dolayı yüksek hızlarda daha fazla yakıt yakacaktır. LPG tankı bagajda, stepne yerinde yer alıyor. 38 litre kapasitesi var. Uzun yolda 450-460 kilometre yol yapabiliyorsunuz. Hatta ben şöyle söyleyeyim size. Bir defa Eskişehir'e seyahat ediyordum. Bu seyahat esnasında 7.6 litrelere kadar düşürdüm. Fakat 100 kilometre ile seyahat ettiğimi ve aynı zamanda tek kişi olduğumu da ekleyeyim. Peki Toyota Corolla kimlere hitap ediyor? Bundan da bahsedelim. Çocuklu ailelere hitap ediyor. Arka tarafta bu arada şaft tüneli olmaması da yine çocuklar için güzel bir özellik. Kol dayaması da var. Arkada oturanlar kesinlikle rahat edeceklerdir. Videoyu artık burada sonlandıralım. Sormak istediğiniz sorular varsa kesinlikle sorabilirsiniz. Onlara mutlaka zaman buldukça cevap vereceğim. Tavsiye eder miyim Toyota Corolla'yı? Kesinlikle tavsiye ederim. Arızasız, sıkıntısız, güzel bir araca binmek istiyorsanız, kesenize de eğer uygunsa Toyota Corolla'dan yana tercihinizi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı da unutmayın.